¿Qué tal, amigos? Tenemos ahora el caso de una Toyota Tacoma 2009. Queja al cliente, le enciende el check engine y este que está aquí abajo, el del carrito ese como patinándose. ¿Sí? Entonces dice que no sube más de 60 millas por hora. Entonces lo escaneamos y nos encontramos que tiene el P0301 Misfire cilindro 1. Adicionalmente nos comenta el cliente que él ya lo llevó a otros lugares a checar. Entonces que le cambiaron bujías, le cambiaron bobinas, los coils, y que la camioneta persiste con la misma falla. ¿Sí? Entonces, referido a eso y que la camioneta tiene 202,000 millas, 221,000 millas, perdón, pues yo decidí hacerle el test de liqueamiento de la junta de la cabeza. El carrito de aquí abajo prende porque por el mismo código, el P0301, la computadora detecta que es un misfire. Entonces, para evitar daños en el catalizador, hace esa protección de la camioneta. Bueno, ahora nos vamos para acá. Yo tengo conectado el tester de las fugas de cilindros. Y miren, si podemos ver, los coils están nuevos, las bujías también. Yo al ver la bujía, pues me doy cuenta por ese color que tiene. No sé si la logro enfocar. Este color medio rojito así, que tiene como unos puntitos blancos, pues ahí me indica que es presencia de coolant. Entonces ya lo puse yo en punto muerto superior, en la fase de compresión, en cilindro 1, y le vamos a meter aquí aire. Aquí ya tengo conectado mi manguera del aire y vamos a conectar esta, que es la que le va a meter al cilindro. Vemos que me marca un 20% de fuga, y si nos damos cuenta, empieza a burbujear aquí. Miren. Entonces eso quiere decir que ahí es donde está la fuga en el cilindro. Tiene una fuga en la junta de la cabeza del cilindro. Vamos a echarle poquito más más coolant para que se alcance a ver este lleva un coolant rojo, pero no importa, le voy a echar esto, nomás quiero verla. Entonces la camioneta ya no va. Yo quiero que vean el burbujeo que hay. Ahí está. Ahí está. Porque yo le estoy metiendo aire al cilindro y como está fugando hacia una de las venas de enfriamiento, pues se viene para acá para alrededor. ¿Sí? Pues aquí el trabajo que hay que hacer es bajar la cabeza, cambiar el empaque de la cabeza y pues mandar rectificar la cabeza. Eso sería todo por el momento. Y recuerda, antes de cambiar piezas hay que revisar primero, porque pues ya lo hicieron gastar el cliente. De hecho le metieron hasta coils que no son ni originales ni nada, ¿no? Y los que tenía sean los originales y pues creo que son de mejor calidad que los que hicieron. Pero pues ahí estamos entonces.